Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente. Dios bendiciona bo un bia mas y bon bini na e programa aki. Ata nos aki nan atrobe riba e dia aki, riba e momento aki di bo bida pa comparti e palabra di Dios cu bo. Unda cu por ta bo ta bon sintonisa pasobra bo ta ricibi e palabra di Dios tal manera e ta. E palabra di Dios ta duna nos bida. E palabra di Dios ta bibo y eficas. Y esun cu sigui e palabra di Dios y gara na dje lo permanece pa semper. Dios bendiciona bo un bia mas. Nos ban toka un alabansa despues nos sigui estudio di evangelionan. Nos a keda na Lucas 11. Nos ta wak over di spiritunan malu. Nos a wak bia pasa kaba e tema aki den Mateo. Awor nos ta wak kiko Lucas 11. Mateo 12 y awor nos ta wak kiko Lucas 11 ta bisa nos over ora un spiritu malu sali for di un hende kiko bo tin ku hasi. Sí, Dios ke bendiciona bo ricamente. Ki precioso ta pa ta den e presencia di Dios. Abba Tata. Romanos ocho ta bisa nos e momento ku nos risibi Spiritu Santu, pa medio di Spiritu Santu, via nos spiritu, nos por klama na Dios i deklará, Abba, Tata, nos Tata, nos nos Dios, kual nos ta stima, E a stima nos promé. Dios benshoná bo rikamente. Nos ta sigui estudio di Evangelionan. Nos ta na Lukas 11. Nos a wak e tema aki kaba, spiritu malu. Ora spiritu malu sali for di un hende, kiko bo tin ku hasi? Nos a papia amplio bia pasá over di spiritunan. Nos ta bai ripití un tiki asina i bai wak kiko Lukas 11 ta bisa over di esaki. Meskos ku Mateo 12 ta papia over di dje, Lukas 11, 24 tambe ta papia over di dje. Bo hasi un orashon i despues nos ta bai den e Palabra di Dios. Amen. Kòrda, kualke petishon ku bo por tin, petishon pa orashon, sanidat, situashonnan, manda nos un WhatsApp na 795 1494, anto einan nos ta ora pa bo. Si bo ke ora publikamente, bisa esei, ya bo ta haña orashon tambe dirèkt. Dios, bo ta grandi, marabiyoso, Señor. Bo ta e úniko Dios, Dios ku a stima nos, ku a sakrifiká su úniko Yu Hesukristu pa muri riba e krus pa nos. Danki Hesus pa bin buska nos. Danki Spiritu Santu pa ta ku nos. O Dios, mira awe nochi, awe mahinta, unda ku e persona por ta e momento di dia ku e ta skucha e mensahe aki. Mi ta roga bo Dios pa bo bendishon'é. Abo konosé tur esnan ku ta den sintonia. Abo sa ken ta skuchando awor aki, Dios mio. Abo sa ken lo skuch'é, Señor. Bo konosé kurasonnan. Mi ta roga bo papia ku kada kurason. Nos no ta mira, Señor, nos no sa kuantu hende ni ken ta skuch'el, Señor, pero abo sí sa, Señor. Laga bo palabra yega den kada kurason. Tin hopi hende riba e mundu aki sufriendo den tristesa, den desesperashon, den desepshon, tin ta kita nan bida asta, Tata. Tata, laga bo palabra yega, Señor, laga bo palabra toka, laga bo palabra duna bida. Spiritu Santu, hasi algu maraviyoso awenochi, awe mainta tardi, Señor, den kada un bida ku ta skuchando, sea bo obrando, Spiritu, obrando den kada kurason, Spiritu Santu. Mi ta roga bo, Dios, den nòmber di bo Yu Jesucristo. Amèn. Amèn. Ban wak kiko Lukas 11 ta bisa nos over di spiritunan malu ku ta sali for di hende. Mi ta duna un tiki splikashon ku nos a duna den e programa anterior i despues nos ta sigui. Lukas 11, 24. Ora ku un spiritu impuru sali for di un hende, e ta pasa dor di lugánan seku, buskando sosiegu. I ora ku e no haña esei, e ta bisa, Lo mi bolbe bèk na mi kas for di unda mi a sali. I ora ku e bin, e ta hañ'é barí i tur na òrdu. E ora ei e ta bai i hiba huntu kuné shete otro spiritu mas malbado kuné, i nan ta drenta paden i ta keda biba einan. I e último estado di e hende ei ta bira pió ku esun promé. Amèn. Un bèrdat hopi importante. Mi ta kòrda 27 aña, 97, 27 aña, 28 aña ku mi a yega Boneiru. Ya, muchu mas yòn, yen di forsa i energia te na mi tin, pero físika ta ménos. Pero den spiritu bo ke sigui kore. Anto ta tin hopi petishon pa bai ora na kas ku hende, hendenan ku spiritu malu den nan. Mi a mardugá bo ta wòrdu yamá, ta bai ku mi kasá ku mi yunan laga den outo, mi ta bai bai paden bai ora. I despues mi a kambia esaki pa motibu di e kos aki. Pasobra ora e spiritu malu sali, e ke bin bèk. Anto si e hende no a prepará su mes, no a buska Dios, e ta bin ku mas spiritu malu den e persona ei. Nos a bisa ku ta eksistí un di tres shelu. Beibel, asina Pablo yam'el den Korintionan, terser shelu, di tres shelu. Ku nos a splika ku ta mas ayá. E shelu ku bo ta mira aki, ora un hende muri, el a biba pa Dios, el a sirbi Señor, el a rekonosé Hesus, ora e muri, e ta bai biba den shelu, su spiritu, su alma den shelu, su karni ta keda aki bounan. Unda e shelu ku bo ta mira ei, tampoko a mira e streanan ta, pero mas ayá, mas leu ku e streanan ta di tres shelu. Nos tin e promé shelu ku bo ta mira, e di dos, nos ta yama kaminda tin e streanan i e sol, loke eseinan. Ku luna, i mas despues di esei tin un otro espasio atrobe ku nos ta yama di tres shelu. Anto einan ta e lugá di biba di Dios. Einan tin un planeta ku yama di tres shelu, kaminda Dios i su angelnan i su sernan kerí, sernan ku el a krea, ta biba. Anto einan Dios a krea angelnan di tur sort di rango, i manera mi a bisa den e programa anterior, Kerubin ta un di mas grandi, un yen di splendor, yen di poder ku a rebeldiá kontra Dios i a wòrdu saká for di tres shelu, anto el a bai ku un tersera parti di angelnan. Anto esakinan a bira spiritunan malu. E angelnan kaí aki, tin angel ku ta un rango di mas abou, tin serafin, tin angel, serafin, arkangel, kerubin. Wak ta unu. Angel, serafin, arkangel i kerubin. Amen. I tur e esakinan bin abou tin tin mas forsa ku otro. Den Efesios kapitulo 6 bo ta mira kinan kon nan ta rangschik nan, kon nan ta ya rangschik buta nan den hierargia di poder. Anto kon nan ta obra. Esnan di mas tantu esnan spiritu espiritunan di maldat den lugarnan celeste, celestial ku ta obra riba henter e mundu aki. Miyones, miyares di spiritu malu tin. Nos no sa kuantu, so nos no sa kuantu angel ta tin aya den gloria ku un tersera parti a bin abou, pero tin masha hopi mes. Anto lokual ku e espiritunan ke hasi ta nan ke nan ke okupá un kurpa, pasobra sin un kurpa nan no por mustra nan ideanan, nan maldatnan, nan perversidatnan. Nan mester di un kurpa pa nan por manifestá dor di dje. Ta p'esei nan ke drenta hende. Anto ken nan por drenta? Mi ta kere ku ban kuminsá e grupo mas abou. Yunan resien nasí di un mama i tata ku ta biba un bida normal anke bo no ta kristian. Anto es mi ta kere ku demoño por drenta baby ku mucha chikitunan. Ey, depende si e grandenan den bruheria tantu kos asina hopi bia tin influensha riba e mucha chikitunan ey. Pero for e momento ku bo yega na un edat ku bo por skohe entre bon i malu, bo sa, bo tin konosementu, einan ya kaba ta habrí pa influensha malu. Pues si bo mama ni bo tata no ta sirbi Dios, no ta buska Dios, tur hende ta kore e risiko, e riesgo di tin un òf mas demoño, spiritu malu den nan. Mas perversidat, mas kos malu bo hasi, mas nan ta drenta, mas bo ta yama nan. No ta eksistí magia blanku, magia negra, pues nan ta yama nan asina sí, pero ta e mesun demoño, ta e mesun maldat. Magia blanka, magia negra, tur ta hasi uso di e poder satániko, ta kosnan malu. Miradó di destino, bai miradó di destino, ta seka diabel bo ta bai, seka demoño bo ta bai. Ora e nan ta mira destino, nan ta bisa sí, pero el a bisa mi tur kos eksaktamente sí, pasobra e demoño ta biba tur kaminda. Nan por bira na bo kas, nan sa presis ki bo ta hasi, nan sa ki bo ta papia, nan no por lesa bo mente, pero nan ta mira i bo ta bai seka e hasidó di bruha ku ta usa e demoñonan aki ku ta komuniká kuné. I ta bisa bo presis lokual ku bo a hasi, etsetera, i bo ta traha bo awa, bo kiko, pa bo baña kuné, otro hende ta fura nan mes, otro hende ta bin ku hende na nan kas pa saka demoño afó, tur e kosnan ei ta hinka bo mas den desgrasia. Bo ta usando poder di Satanas. E úniko ku por saka Satanas i demoñonan afó ta Hesukristu. Ta un Yu di Dios yená ku e poder di Dios. Salbá. No hasi doi bruanan. Tur hasi doi brua. Skucha bon. Tur hasi doi brua ta ku poder di Satanas nan ta obra. Sea nan bisa bo pa hasi bon òf pa hasi malu, ta ku poder di Satanas nan ta obra. Ya. Den prinsipio por ta bo bai bo bon, pero despues e ta morde manera kolebra. Pues e spiritunan aki ke drenta bida. Mi ta kere mayoria hende na mundu akinan ku no konosé Dios, ku no tin Dios den nan kurason, tin un òf mas demoño den nan. Si bo tin Kristu Hesus, e ta hasi bo liber, e ta protegé bo. Akinan e ta papia di un kas. E spiritu mundu a sali bai, manera mi a splika bia pasá, nan ta sak'é afó. Ken por sak'é afó? Un ku tin mas poder kuné. Hesukristu tin mas poder ku Satanas. I Hesukristu, ora el a resusitá, anto promé ku e bai ariba, el a bisa na su disipelnan, el a bisa na nos, na su iglesia, Tur poder a wòrdu duná na ami, tantu den shelu komo riba tera, pues, bai i prediká evangelio. Hesus a delegá e outoridat aki na nos, na hendenan ku abri nan kurason pa pa aseptá Señor den nan kurason, pa biba p'e. Nan ta risibí e poder aki, nan ta risibí e unshon aki, nan ta risibí e outoridat aki riba forsanan di skuridat. Anto hendenan asina por saka afó demoño, ta lokual ku nos a hasi masha hopi mes den e kareda kristian aki. Pero ke ta pasa? Tin hende tin bia nan no ke sirbi Dios, pero e presensia di enemigu den nan bida ta asina fuerte ku nan no por biba un bida normal mas, ya e demoñonan ke tuma over, anto nan ta bini na Señor, Dios ta hasi nan liber. Mi ta kòrda un kaso di un mucha muhé yòn, mi por lubida e mucha muhé aki, mi ta kòrda su nòmber, e ta biba na Nort Saliña, tin tres yu. E mucha muhé aki a bin iglesia, nan a invit'é, mi ta kòrda ken a invit'é bin iglesia, i e ta konta su testimonio. E mucha ke ta konta su testimonio ku el a bin iglesia, di el a bini, e di ni pena no a pensa su kabei, e ta asina den un depreshon, e pensa ku no tin solushon p'e. Anto el a bini iglesia den estado ku e ta, e ta bayendo skol, e no por a bai skol mas, e tin un luna òf mas na kas kaba. El a bini i el a pidi orashon, el a bisa Kristu Hesus, el a bini dilanti na bo, nos a bute sinta a ora p'e, e demonionan a manifestá, pero a sali for di dje. Si bo mira e mucha despues kon el a pak op su bida bèk atrobe nèchi, el a kòrda mi yu muhé Keila, anto mi a sinti un goso di mir'é dia mi ta bai hospital, mi ta bai pa un. Un afspraak einan i m'a top'é ta sali ku su uniform blanku bistí. M'a sinti mi asina felis, mira un tata felis di mira e mucha aki riba su pia. Anto el a testifiká ku den un siman e por a buta su bida bèk riba pia e ku su tres yunan kon el a wòrdu transformá mesora. Dikon? Pasobra e lokual ku tabata torment'é a wòrdu saká afó di su kurpa. Esei enemigu ke hasi, esei spiritu malu ke hasi. Tur spiritu ku no ta di Dios ta malu. No tin spiritu bon i spiritu malu. Esunnan bon yama angelnan. Ya? Anto mucha ke a wòrdu hasi liber, bo a mira un transformashon den dje, un kambio den dje. Amèn. Mi no sa unda e ta, mi no a mir'é mas despues. Dus e spiritu malu no a sali. Awor si e mucha aki, ku mi no ta kòrda su nòmber, despues aki si e no a sigui buska Dios, Ki ta pasa? E spiritunan ku a sali, sea ta un òf dos òf tres kòrda. E ta bisa pa kada un ku sali, e ta buska shete pió kuné. Ya, so e ta bisa, Nan saka mi fo'i kas ei, nan ta poderoso, dus mi tin bin ku un par mas fuerte ainda pa nan no saka mi biaha, mi bringa kontra nan bèk. Dus si e e mucha muhé aki i kom i hopi otro ehèmpelnan ku tin, no sigui buska di Señor, su kas ta barí, su kas ta dòrná, pero su kas ta bashí. Lo e bai e bon, pero enemigunan aki, spiritunan aki, nos no sa kuantu tempu, lo dal un rònchi i lo bin bèk i lo bin purba drenta. Si nos sigui buska Dios, sigui hasi orashon, bishitá iglesia i yena su mes di Dios, yena su mes di e Palabra di Señor, e spiritu aki ku a sali, òf spiritunan ku a sali, kada un lo bin ku shete mas. Lo bin bek den e bida aki. Anto ke ta bisa na final, na e e parti e parti ze na final ke ta bisa nan? Na versikulo 26, e ta bisa na spañó, Entonces va y toma otros siete espíritus peores que él, mas pió ku ne. So e ta bisa, nan saka mi, dus mi mester di spiritunan ku tin mas forsa ku mi, pasobra tin diferente rango di spiritunan malu. E ta bisa na bintiseis, nos lesa na papiamentu. Si, e ora ei e ta bai i ta hiba huntu kuné shete otro spiritu mas malbado kuné. Mas malbado, mas poderoso kuné. E ke ta sigui bisa? I nan ta drenta paden i ta keda biba einan. Amen. I entrados ayi, moran ayi. Nan ta bin pa keda. Nan no ta sali for dje bida. Tur e bida muri, nan ta sali for di dje. Dus nan ta bin. Bisa, ok, ta tin un fuerte ku a saka mi, mi ta bin ku shete mas fuerte ku mi pa e biaha nan no saka mi. Nan ta bin pa biba aden. E ke ta bisa? I e ultimo estado di e hende ei ta bira pió ku esun promé. No ta p'esei mi no gusta hasi orashon ku un hende ku tin influensia riba dje i bin un promé bia na iglesia i mesora nos ta hasi asi, hasi orashon kuné. Mi ke mira ku e persona ke sirbi Dios. Kel a bin desidido pa sirbi Dios. Pasobra ora mi ora kuné, e demoñonan ei, no ta importá nan rango, nan tin ku respetá e outoridat ku Dios a buta den e Yu di Dios. Pues ora ordená nan, ordená nan sali, nan tin ku sali. E persona ta keda liber. Pero si e persona no sigui buska Dios, nan ta boi bèk por ta un luna, dos luna, tres luna, seis luna, mi no sa kuantu tempu e ta dura promé nan bin bèk. Nan ta bin bèk, nan ta bisa e estado di e persona aki lo bira pió ku lokual ku tabata ta. Anto kende di kana bisa e ora ei? Amo seis luna patras mi a bai iglesia ku mi a bira pió fe di nan ora ku mi. Anto iglesia a siba asina. Te demoño ku bo ta tin den bo a bin bèk anto pió ainda. Ta p'esei bo tin buska Dios. Ya ora bo buska Dios tin un otro spiritu ku yama Spiritu Santu ku ta spiritu ku ta Dios. Tin Dios Tata, Dios Yu, Dios Espiritu. Un Dios den tres persona. Nos kere den Divina Trinidat. Dios Tata stima mundu asina tantu ku El a manda Su Yu Jesucristo, Su úniko Yu Jesucristo ku a bin biba aki na tera, hende a mir'é, hende tabata kuné, El a muri riba e krus, drama Su sanger pa nos pikánan, anto El a muri i Spiritu Santu a resusit'é, El a bai ariba, sintá na man derecho di Dios Tata, i Spiritu Santu a bini, Dios Su Espiritu a bini pa ta ku nos i pa ta den nos. Anto ora e ta den nos, nos kas ta dòrná, nos kas ta barí, pero no ta bashí, nos un yena nos mes di Dios. Amèn. Dus, ta mas importante pa bo buska Dios i bira lomba pa e kosnan aki. Si bo ta bai hasi doi brua, stòp di bai, ta maldat, bo bida wòrdu destruí. E furunan ku bo tin den bo kas e saka nan tira afó. Nan a kòrta banda di bo skouder ei, bo brasa ariba ei, nan a kue e stiki sanger rink'é den un katuna, tira kòfi den dje, kosé den un den un kos kòrá asina aki, bo tene wardá komo furu pa protegé bo. No, benta afó, buska Dios. Mi ta kòrda un tempu na Jandoret ta tin un kende ta tin hasido di brua den Jandoret. Nos ta chikitu, nan tin hasi brua pa tal, e persona bira tal, nos tur ku miedu den bario. Nos ta kana ku konofló keseinan. Konofló no ta kore ku demoño. Konofló ta laga bo ole stinki, pero no ta kore ku ningun demoño. Solamente sangre di Hesus. Un persona ku a bisa Kristu Hesus den su kurason, Dios ta warda bo. Dios ta bisa ku e ta omnipotente. E ta bisa na spañó, El ke habita al abrigo del Altísimo, Salmo 91. Esun ku ta biba bou di e mantel di esun Altísimo. Altísimo ta Todopoderoso. Amén. Morará bajo la sombra del Omnipotente. Omnipotente, Todopoderoso. Altísimo ta esun mas haltu. Lo biba bou dje sombra de Todopoderoso. E ta kubri nos. Na manera figurativo den e versíkulo 4, si mi no ta erá, e ta bisa ku su plumanan e ta kubri nos, e ta tapa nos. Bou di su alanan nos ta sigur. E ta bisa su bèrdat, su palabra ta un eskudo pa nos. Un adarga ta un forma di eskudo mas elástiko. E ta protegé nos. E ta warda nos. Amen. Lesa Salmo 91. Pas ora bo tin Dios. Tiene no tin Dios, nan ke lesa Salmo 91. Ke ta yuda bo? Bo mester tin Dios den bo kurason. Ke ta bisa na papiamentu? Salmo 91, 1. Esun ku ta biba bou di e protekshon di e Altísimo lo permanesé den e sombra di e Todopoderoso. Amen. E sombra di e Todopoderoso, su Spiritu Santu lo ta riba bo, lo kuida bo i lo warda bo di tur spiritu malu. Sí, spiritu malu ta eksistí. Tin hende ta bisa, Ai, ami ta kere di kos nan, e no por hasi mi nada. Kere bo. Ta pasobra bo no ta kere si kimen ku nan ta eksistí. Nan no por hasi mi na, nan no por hasi bo nada si bo a apseptá Kristu Hesus den bo kurason i bo ta biba p'e. Si bo no tin Kristu Hesus, di un manera òf otro nan ta influensiá bo i bin riba bo bida. I asina bo ta haña bo. Ta esei Beibel ta bisa, Hesus ta bisa, No kere ku mi a bin buta pas, pero den un kas lo tin desunion. Dikon? Pasobra hopi ya bo ta den e kasnan kaminda un ta apseptá Kristu Hesus i e otro no. Un su kas a wòrdu barí, dòrná, ya, i wòrdu yená, e ta buska Dios, e otro no. Awor si e partner òf e yunan ta enan trankil, lo tin ménos demoño den e kas ei. Pero imaginá bo santa hende ku ta bai bar bai bebe, nan ta huma droga, droga ku alkohòl bruá ta pihó ku bruheria, hechiseria, e trese demoño den bo bida. E persona ei ku ta kana su maldatnan ta bini den bo kas ku demoñonan su tras. Des bo ta ña bo ku e lucha ei di lus i skuridat. Kor un bia un ruman testifiká su kasá ta unu ku ta huma droga plus bebe. E ta bisa drumi, so naturalmente ora bo ta yu di Dios, bo no debe parandiá bai fiesta, bai bebe, hasi e kosnan ei. Dios ta kambia bo, Dios ta transformá bo. Anto e ta konta ku manera su kasá bai porta e ta spierta. So e ta yen di Dios, e ta sinti e presensia di enemigu ku ta drentando. No ke kasá ta enemigu, pero ta karga demoñonan bini den kas kuné. Anto p'esei bo ta haña bo e lucha ei teribel tin bia den kasnan kaminda tin un ku ta salbá i otro no. Tin hende tin kontrol di nan mes, anke nan no ta salbá, nan tin spiritu malu den nan, tur mayoria hende, tur hende ku no ta salbá tin spiritu malu den nan, pero nan ta bebe, nan no ta droga, dus nan ta trankil, nan por kontrol'é. Wak, tin diferente fasenan di poseshon, ya. Wak e fase di mas abou ta ora e demoño tuma total kontrol dje bida. Si bo wak nan adikto na droga, kesei nan tin bia bo ta mira nan ful bai kontrol ta kana nan ta manera nan por mira nan ta kume den koi shushi nan nan tin kontrol di nan mes. Anto nan ta bisa loko nan ta nan a bira loko no. Laga e persona ei di un manera of otro bini na Señor i hasi orashon p'e e bira liber mesora bo ta mira kon e ta transforma. No ta loko e ta, ta demoño tin den dje. Ya, no esei ta e fase di mas abou, kaminda e spiritunan a tuma total kontrol di bo boluntat. Un spiritu malu por drenta bo, pero e ta influensha bo boluntat, influensha bo emoshonnan, influensha bo pensamentunan, e por bota bo rabia lihé, etsetera. Ya, pero bo tin kontrol di bo boluntat. Depende ki maldat bo sigui hasi. Nan ta tuma mas i mas espasio ku di tal manera ku nan ta tuma kòntròl ku ora bo bin bei bo no sa kiko a pasa, den spiritu nan a tuma over. Esei ta e fase di mas abou, mi bisa mas haltu, mas abou ku tin. Ta bes si bo ta mira hendenan ku ora nan no ta burachi nan ta sierto manera, ora nan bebe nan ta hasi kos ku ta duel nan despues. Dikon? So ora bo bebe bo ta debilitá bo boluntat. E alkohòl influensia ta debilitá bo boluntat, anto e demoño ta tuma over. Anto tin bia bo ta ña bo hopi bia ora hende bebe e ke bringa, e ke hasi esaki, e ke hasi esaya, ku normalmente ora e no bebe e no ta hasi e kosnan aki. Pasobra ora e bebe ta debilitá su boluntat, anto e spiritu malunan den dje ta tuma over i ta kuminsá manifestá. Anto e persona e ora e bin bei e alkohòl kita ke tin kontrol atrobe di su boluntat, anke e demoño den dje. E ta haña yammer ku lokual ku el a hasi, e ta kosnan ku e kier a hasi, e no ta asina, e no ta un persona asina, etsetera. Ta e enemigu ku ta den dje ta hasi e kosnan aki. Bo no ku warda te ora baka hoga na pos. Bo no ku warda te ora e spiritu mal aki tuma over. Bo no ku sigui kana ku e bashí ei den bo kurason. Ya pasobra nan ta laga bo sinti ku bashí. Nan nan ta wak mi tambe ta tin den mi, ya. Anto bo ke bai fiesta, bo ke bai aki, bo ke bai ai, diferente kos bo ke bai. Mi ta kòrda nos ta bai hopi fiesta di djaluna pa djaluna, mi ta djamarso nos ta keda kas pasobra no tin lugar abri òf ta djaluna, ya. Dikon? Bai buska un tiki goso, un tiki alegria pa yena e bashí ku tin den nos ku nos mes no tabata sa. A no ta sa ku ta eksistí ku bo por a sirbi Dios, ma nase den religion esei m'a konosé i m'a kere ta esei ta tur kos. Pero ora m'a haña mi ku kristiannan pentekostes ku a bisa mi ku ta eksistí un Dios ku bo por tin un un kontakto personal kuné, m'a habri mi kurason, m'a mira e diferensha grandi. Pero promé ku esei, sin sa, inosentemente ta buska di un manera supuestamente sano pa mundu, fiesta, paranda, gezellig, dushi, etc. Ta pa yena un bashí ku bo ta sinti bo bon bèrdat e momento ei. Masha dushi mes pa bo jump up, pa bo balia, etc. Pero despues di un ratu e ta bai. Despues di un ratu e ta kita. Bo ta bolbe wak otro fiesta pa bai pa bo yena bo mes. Anto tin a bini na Cristo Hesus. Pasobra ami no a kai den droga i alkohòl keseinan. Danki Dios, Dios a warda mi ku e parti ei ku mi ta tin. Tantu bisio pa kibra ta tin otro kosnan maldat si, pero eseinan no. Dus, ora mi a bini na Kristu Hesus, ai, ora mi a sinti e presensia di Dios, mi a keda pegá te dia djawe. Bo tin, bo ta ser perfekto? No, bo no ta ser perfekto, pero Dios ta kambia bo bida, Dios ta yena bo ku goso, Dios ta yena bo ku alegria, ta saka e spiritu malunan afó. Ku bo tin nesesidat di kosnan eksterno pa ta felis. Bo no tin mester di kosnan dje mundu pa ta felis. Gezellig ta den hende, gezellig ta den aktividatnan ku tur eseinan, pero Dios ta yena bo ku bo tin un goso permanente. Ora bo sali for e aktividat ei, bo ta keda ku e goso, pasobra e demonio ku ta tin den bo a wòrdu saká afó i awor bo ta liber i bo por biba pa Dios. Dios sigui benshoná bo rikamente den un otro programa. Ta un dushi bendishon. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.